Kristjan Kangur, pikalt tutvustamist ei vaja. Väga raske vise Kangurilt, aga näed sa. Kangur kas paneb veel ühe sealt nurgast ja nii on. Siit paneb Kangur ka veel kolmese. Ja nüüd Kangur näitab klassi. Kangur täiesti vabalt sisuliselt saab panna ja Kristjan Kangur näitab nüüd vastu. Ja Kristjan Kangur teeb sealt praegu suurepärase liigutuse. Viske koht on olemas Kangur ja läheb. Kangur korvealt ja kogemuse pealt kohe ülesse. Hiljuti 40. sünnipäeva tähistanud Kristjan Kangur on sel hooajal panemas pikale korvpalluri karjäärile väärikat punkti. Suure tõenäosusega on karjääri jooksul nii Saksamaal, Prantsusmaal, Itaalias kui ka Hispaanias pallinud mängumees pärast tänavust aastat Ketse Varna riputamas. Ning seetõttu on enamgi põhjust minna ajas üle 20 aasta tagasi. Kristjan Kangur, 23. profikarjääri aasta, 57 mängu Euroliigas, 161 mängu rahvuskoondises, aga see matk ei ole kaugeltki veel läbi. Tuleme algusesse tagasi. Sa oled Pärnus sündinud poiss. Mis noormehe korvpalli juurde tõi? Mis tõi? Selles mõttes, et lõpuks ikkagi korvpalli huvi ja see mäng väga meeldis mulle. Aga alustasin ma tegelikult kergejõustikus Pärnus Ando Palginamm, kes on ka Gert Kanteri treener olnud. Et ma käisin päris pikalt kergejõustikus. Mingil hetkel see ala kuidagi ei olnud minu jaoks enam niivõrd põnev ja haarav. Ja siis õnneks hakati vaikselt hobikorras seal Pärnus ka korvpallitreeninguid korraldama enne koolmeistri käe all. Ja mul õnnestus sinna gruppi saada ja nii see tasapisi nii-öelda pihta hakkas. Et alguses küll 2-3 korda nädalas treeningute näol, aga peale seda juba kohalik nii-öelda Pärnu meeste korvpalliliiga ja nii edasi, nii edasi. Ja siis sealt ma suundusin juba Tallinnasse tsikki. Et sealt see tee suures pildis algus sai. No kuidas sind Pärnust ära toodi? Mis valemi järgi sa toonasesse tsikki jõudsid? Ega ma ise päris 100% seda tausta tegelikult ei teagi, aga eks ta läbi tutvuste päeva lõpuks ju käib. Et me mängisime ka seal kohaliku liiga meestel mänge ja juu siis keegi endine võib-olla tsikki või Eesti spordigümnaasiumi õpilane või Levkoi ja Kerda õpilane kuidagi moodi siis kuskile mind soovitas. Et see päris taust minu jaoks on siiamaani teadmata, aga juu siis keegi hea tuttav või hea inimene aitas nüüd. Milline see toonane tsikki elu üldse oli, et oskad sa tänasel päeval, sellest on muidugi oi-oi kui palju möödas, aga oskad sa meenutada võib-olla selliseid pentsikumaid palasid, et kui kõva see dissipliin seal tol hetkel näiteks oli? Ei, no eks ta ikka oli. Ega suures pildis olid kõik päevad sarnased. Hommikuti ärgati oli esimene trenn, siis peale seda olid koolitunnid õhtul siis kas... Tollel hetkel me mängisime veel oma tsikki võistkonnaga esiliigat. Mõni noorem oli saanud ka meistriliiga võistkonna kuskile pingi peale, et järelikult tuli õhtustes trennides ka seal osaleda. Nii et ega ta suure treenimise ja õppimise tähel nii-öelda suures pildis mööduski. Et kaks trenni päevas ja sinna vahel õppimine ka. Hilise seas sünnilinnas Pärnus korvpalliga algust teinud ning 8 korral vabariigi parimaks meeskorvpalluriks nimetatud ääremängija leidis suvepealinnas tol hetkel tsikis treeneriks olnud tunnustatud Jaanus Levkoi. Esimene mälestus on Pärnus Kaluri võimlast. Mängisime seal, siis oli spordigümnaasium võistkonnaga mängisime esiliigat. Ja jäi silma niisugune poiss nagu Kristjan Kangur ja pärast mängu tegime juttu ja ma kutsusin ta spordigümnaasiumisse ja Kristjan oli nõus tulema kohe ja ta on nagu sündinud mängija oli. Ta võib-olla oskused ei olnudki nii, kuidas öelda, veel nüüksel tasemel või vastaval tasemel, aga näha, kuidas mängija liikus, kuidas ta seda palli söötis, kuidas ta valis nagu positsiooni selles võistkonnas ja oli, kus üles ta oli selles võistkonnas ka
üks nooremaid mängijaid. Nii et selles mõttes see jäi silma. Ta sattus väga heas võistkonda või punti. Selles vanuseklassis olid ju Makke ja Ärmpalu ja Arbet ja see võistkond oli mul väga ütleme tasemel, sest me isegi hiljem ju võitsime esiliiga ära. Spordigümnaasium võitis, ma ei oska nüüd öelda, kas oli 2000 või kuskil sellel ajal, sest 2000 vist Kristjan läks Kalevisse esimest korda. Nii et me arvan, et me sellel ajal olime ikka Eesti esiliiga võitsime nagu ära spordigümnaasiumiga. Ja ma mäletan, et siis oli niisugune, et need spordigümnaasiumi mängijad nagu läksid nagu oksanile või siis oli need suured treenerid, siis ütleme võistkonna treenerid tulid ja valisid sealt siis need mängijaid välja ja see oli vahva punt, nii et ma arvan, et ei tekinud üldse mingisugust olukorda selles suhtes. Ma mäletan, et me mängisime isegi niisugust asja nagu palju treenis võrkpalli seal paar kuud nädalas, sest selles võistkonnas oli Konantšuk ja kadunukana Bogdan ja Kristjan ise mängis küllalt hästi võrkpalli. Ma just mäletan, et kuna hiljem korvpalliväljakul olid, siis Makke ja Ärmpalu ja need blokeerisid mängijaid nii hästi kohe lihtsalt, et see just selle võrkpallimängu tulemusel ma ise arvan. Aga see oli hea võistkond ja hea punt oli, nii et ma arvan, et Kristjanil ei tohtunud seal eriti raskus tekkida. Aga mäletad sa võib-olla ikkagi oma päris esimest mängu kõrgliigas, et kui kõvad need vapruse värinad olid? Eks nad ikka olid. Pean sul tunnistama, ma päris võib-olla kõige esimest mängu, kui ma platsile sain, isegi ei mäleta, aga miski pärast mul on eredalt meeles üks eurosarja mäng või oli see NEBL või mis iganes. See sari oli tollel hetkel Saku Suurallis, kui Saku Suurall esimest korda avati ja see oli selline ametlik esimene korvpallimats seal, siis ma tean, et ma istusin seal pingi peal, hiljem sain võib-olla mõne minuti platsile ka, aga stabiilselt suu oli kogu aeg lahti, sest sellist elamust ma polnud varem saanud. 4 aastat enne välismaale siirdumist siis Tallinna Kalevis ja võib vast öelda, et läbimurde aasta Eestis tuli kolmandal hooajal, kui sa tegid ka rahvuskoondise debüüdi ja võitsite Kaleviga siis teise tiitli. Et mis sellel hooajal siis teistmoodi oli, et sa niimoodi esile kerkisid või see oli puhas ikkagi töö tulem? Eks ma arvan kõik asjad kokku, et trenn ju sai kogu aeg tehtud ja võib-olla oligi väga suur märgiline niukene asi, et meil oli peatreener oli Andres Sõber, kes hästi palju aitas ja soosis nii-öelda noori mängumehi, et ta usaldas, ta lubas meil eksida, ütleme siis nii, et ei võetud kohe liistule ja ei olnud sellest maailma lõpp, kui vahest puuste pandi, aga ma arvan, et noorte jaoks oli tema täpselt selline ideaalne treener, kes jah laskis meil aegalt ka eksida. Debüüt rahvuskoondises 2002 20-aastaselt Valgevene vastu, 8 minutit 4 punkti. On see mälestus ka kuskil mälusoppis olemas? Jah, mäletan väga hästi, et Valgevenes koondise mäng toimus. Minu toakaaslane oli veel Aivar Kuusma. See oli, kui me eksi, siis Koomelskis äkski või Koomel või mis iganes, see Vene Valge Koomel. Üpris tagasihoidlik saal see oli, aga tulemust ma küll ei mäleta, kas ma võitsin või kaotsin. Peatreener tol hetkel oli, kas see oli Eino Enden? Jah, minu arust oli Eino Enden, kui ma õigesti mäletan, et minu esimestel aastatel oli tema siis Eesti koondise peatreener. Perioodi me enam ei mäleta, mitu aastat ta seal ees oli, aga jah, päris palju sai suvel laagerdatud tema. Tulles tagasi selle läbimurde hooaja juurde, ehk siis kolmas Tallinna Kalevi aasta, oli sul pärast seda juba välismaalt mingit kompimist või see tuli ikkagi kindlalt aasta hiljem? See pigem tuli aasta hiljem, kui sama Eino Enden hakkas Leedu ühe agentuuriga koostööd tegema. Tema siis esindas meid Eesti poiste siin Eesti nii-öelda korvpallimaastikul ja oli ka teisi lätlasi ja leedukaid seal agentuuris. Ja siis meil õnnestus Saksamaale saada, nii et mina sain Leverkusenisse, Janar läks Kölni ja Gregor läks Würzburgi, nii et esimene aasta me kõik
saime Saksamaa toitu maitsta. Janar Talts ja Gregor Arbet olid nooruses tänase loo peakangelasega just kui kolm musketäri. Koos mindi tollasest Tallinna Kalevi meeskonnast mängima Saksamaale, kuid kolmikust vaid Kangur on jäänud veel tänaseks platsile rügama. Muidu Greks ja Kangur on parimad sõbrad olnud. Ja siis, aga mina olin Köln ja Leverkusen olin nii lähedal, et me Kanguriga seal kahekesi ukerdasime, seal oli mingi 20 minutit autosõitu kiirtee peal, et siis me ikka nädalas mitu korda saime kokku ja tegime Eesti värki. Milline mängija on Kristjan Kangur ja mida ta ühte korvpalli võistkonda toob? Ta on väga tark mängija, et seal on erinevad võib-olla ajastud, et kunagi kui me mängima hakkasime koos, ta oli väga atleetlik, kuna tal on seal seda kergejõustiku tausta ja ta on siuke, ta on nagu masin, et tal on oli atleetlik, jooksis, hüppas kõrgele kõike seda, aga mida aeg edasi, seda rohkem tuli seda tarkust nagu sisse. Ja mulle meeldib tema karjääri jooksul just see, et ta on nagu väga palju vaeva ka ise endaga näinud, et kui alguses tegid ainult füüska pealt mingisugused asju, aga hiljem kui sa oled näinud, kuidas mees on oma viskega palju vaeva näinud, mis seal Itaalias, mis tal viskeprotsendi tõid seal 40-45% kolmestega, kas sa oled Vareses või Sienas või Milanas, ta oli kindel vend, plus teine asi see, et ta oli väga tark mängija, ta on siiamaani väga tark mängija, kuidas ta leiab sööduga üle, need pisidetailid, mis temal on, mida ta oskab väga hästi teha, seda osati ka Euroopas väga kõvasti nagu hinnata. Et sa ei pea kõike oskama, sa ei pea, ma ei tea, läbi minema, viskama, kõike asju ei pea oskama. Et kui sa oskad mingid asju väga hästi, siis oli olukord kunagi, ma mäletan, siis kui ta tegi Sienaga lepingu, seal oli Stone Rook oli seal vist, see suur kräsu. Ja see pidi hakkama karjääri lõpetama ja siis valiti Kangur välja sellepärast, et ma sain aru, et treeneritele meeldis üks asi eriti, et ta oskab pealt kahe käega sööta nagu kiiresse. Ta näeb seda söötu. Täna ka, kui sa vaatad, ta mängib sellist ikkagi, ma ei tea, kus need moodsed sõnad on, point forwardid ja kõike seda. Ta on ikkagi tark mängija, ta näeb seda sööduga ära ja ta teeb sellega meeskonna paremalt. Plus see, et ta viskas väga hästi kolmesid, siia maani viskab, aga eks ikka inim jääb natuke vanemaks, võibolla ei ole nii lihtne enam, aga mees pusib kõvasti ja mees ei anna alla, et jookseb tagasi kaitsesse nagu väle puder. Aga vaadates nüüd endale Saksamaa aastatele tagasi, mis sind seal siis ikkagi ees ootas? Kes oli treener, millised olid elamistingimused? Läksid sa sinna raha pärast, läksid sa jala ukse vahele saamise pärast? Eks kõik asjad kokku. Selles mõttes, et ambitsioon oli alati saada ju piiri taha mängima võimalikult kõrgele tasemele. Tollel hetkel loomulikult Saksamaa liiga tase võibolla ei olnud nii kõrge, kui ta tänasel hetkel on. Aga sellegi poolest oli see minu üks hea kogemus ja ma õppisin sealt nii-öelda korvpalli seest kui väljaspoolt palju asju juurde. Et asi toimus seal professionaalsel tasemel vägagi ja nõudmised olid suured, nii et ma olen siia maani õnnelik, et ma ära proovisin selle. Kraamosse tulid sa hetkel, mis seal salata Eestis oli ikkagi puumi aeg, et majandus õitses, paar aastat oli masuni jäänud. Kas seal taustal võis mingil määral olla ka ikkagi see, et tol hetkel Kalev Kraamo pakkus ka sulle nii-öelda väga häid tingimusi ka finantsilises mõttes või nagu sa mainisid, ega sealt välismalt väga midagi ka ei tulnud? Ja ei, tingimused olid esiteks paremad ja loomulikult kõik see nii-öelda, mis see klubi väljund oli, et nad mängisid eurosarju, välisma treener oli tulnud, asi oli varasemaga võrreldes ka järjest professionaalsemaks läinud, et see tundus tollel hetkel päris õige otsus ja ma absoluutselt ei kahetse ka. Esimene aasta Kalev Kraamos. Mis ta oli siis meil? Serblane Veseli Matic. Kindlasti on rohkem kui üks lugu rääkida. Jah, temaga oli neid lugusi küll, aga eks ta siuke paras põrguline oli, et selline Serbia ja Balkani maa veri, et päris äkiline siukse elava loomuga kuju oli, et temaga juhtus asju. Kuidas sinul temaga läbisaamine oli? Kui nüüd päris aus olla? Eks me vedasime ka tihti peale vägikaigast, aga mingil hetkel me saime üksteisega nii-öelda rohkem lainele ja konflikte nagu enam ei tekkinud.
Ja, ma meenutangi teda kui paras põrgulist, et eks ta vahest seda nii-öelda rahuliku inimese filtritel võib-olla ei olnud. Ja tuleb ka tõdeda, et väga edukad need Matitsi aastad ei olnud, et mõlemal aastal finaalseerias te Tartu Rockile ikkagi, kui mu mälu mind nüüd ei peta, siis pigem üsna kiindlalt kaotsite. Ja no, Tartu oli ilusti komplekteerinud enda võistkonda ja nad olid tegelikult väga, väga hea võistkonna välja pannud, et aga noh, ma mõtlen Eesti korvpalli fänni suhtes, siis ma arvan, need olid päris põnevad aastad, et alati finaalseeriad ja playoffid olid selline korralik andmine ja Tartu ülikooli saal oli pilgeni rahvast täis, et vahest kui sa 2 tundi enne mängu jõudsid sinna ülikooli spordioone juurde, siis see järjekord oli kuni sinna Konsumini välja, et see oli siuke päris väge vaev. Sa juba tulid selle printsipiaalse vastasseisu juurde, vaatad sa tänasel päeval kõrvalt veidi kurvalt ka, et meil võib-olla sellist omaette korralikku terbit enam koduvabariigis ei ole. Ah, küll ta tuleb. No, eks see on alati ju selline üles-alla võngetega, et eelmise aasta playoffid ja olemaused olid väga põnevad, et sekkusid sinna mängu ju ka Pärnu ja nii edasi, et selline tase on ühtlaseks läinud erinevates linnades ja küll see kogu poogu, et praegu on võib-olla siuke natukene Tallinn-Tartu vahel rahulikum aega, aga ma tean, et Janar teeb seal Tartus kõvasti tööd ja küll see vastasseisud aeg vast tuleb jälle. No viimase Graamo hooaja kevadel sündis sul ka poeg Robert, et kui kergeks või raskeks see sinna välismaale mineku tol hetkel tegi? Alguses oli hästi keeruline selle koha pealt, et kuna ta sündis aprillis, siis vajalikud nii-öelda vaktsiinid ja kõik asjad oli vaja siin ennem ära teha, nii et kui ma Prantsusmaale läksin, siis esimesed 2 või 3 kuud ma olin seal täiesti nii-öelda üksi ja eks see pani natukene võib-olla keerulisemas olukorda seal selle kohanemise ka, aga pidasime vastu. No kui me su poja Robert juurde juba tulime, tänasel päeval on ta no, juba 13-aastane ja teeb ka korvpallis oma esimesi samme, et kas papa Kangur soovitab pojale profielu? No ta ise arvab, et ta läheb siin varsti välismaal, aga eks ma üritan tal natukene ohjes hoida ja pidureid peale tõmmata, et las ta ikkagi vähemalt 9. klassi lõpetab siin Eestis ära, on mingisugune kooli paber käes, et küll siis vaatab edasi, aga ei, loomulikult tema kindel visioon on see, et temas saab korvpallur ja eks ma üritan teda võib-olla nii palju aidata nõuga, kui ma saan, et senimaani pigem piirdub see sellega, et ma pean rohkem pidurit kasutama kui kaasipedaali, et peale korvpalli ja seda on liiga palju vahest talle. Siis juba välismaale ja ees ootas Prantsusmaa Asveli meeskond koos siis, ma ei tea, kas kollee oli juba tol hetkel vist Prantsusmaa koondise peatreener. Ja ta on ikkagi päris pikalt seda vankrit seal vedanud, et ta oli juba tollel hetkel ja Prantsuse koondise treener väga teenekas selles mõttes auhindade poolest ja nii edasi, et see oli siuke ütleme õpetlik aasta, et noh, tegelikult seal minu sinna saamine või jõudmine oli nagu see, et mitte mind võib-olla väga soosid sellepärast, et peatreener oleks võib-olla eelistanud kedagi teist, aga minu agent ja võistkonna mänedžer olid oma vahel nagu kokkuleppele jõudnud, et ütleme nii, et võistkonna mänedžer palkas mind, mitte võib-olla peatreeneri eelistus, et tänu ka sellele alguses ei saanud nagu võib-olla ühele lainele. Aga ikkagi Euroliiga, no sul on neid üleminekuid päris karme olnud, millele ma siin olen ka tähelepanu pööranud, et kõigepealt Sikki tuleks siis eks noorelt Saksamaale ja nüüd siis Euroliigas, et kui karm see tegelikult reaalsus oli, et see on hoopis teine tase või seda ei olnudki? Ei, loomulikult tase oli hoopis teine, aga noh, see oli minu unistus ja minu soov sinna saada, et ma pidin ju sellist võimalust kasutama ja seal kuidagi ellu jääma, et minu jaoks isegi esmakordselt Euroliigas mängides tundus see oluliselt mugavam kui Prantsuse liiga, et Prantsuse liiga on teatavasti hästi kiire ja füüsiline ja selline atleetlikusele põhineb, et seal võib-olla taktikaliselt ei ole võib-olla sellist nii suurt rolli, et Euroliigas on alati taktikaline pool oluliselt suuremal ja kõrgemal kohal, et ma nautisin rohkem Euroliiga mänge kui kohaliku liiga mänge. Hooa lõpus tekkis variant minna veel Itaaliasse, Bologna meeskonda ja sealt siis
juba edasi tuttavasse, tänaseks tuttavasse Varesesse. 9,9 silma, 5,4 lauapalli sellel esimesel Varese hooajal. Mis rollis sind seal kasutati? Et mil viisil sa nii efektiivne olid, kuidas sa tagasi vaatad? No, regalt katkisüsteem on alati olnud selline, kuidas ma siis ütlen, tema mängib natukene sama stiili nagu Phil Jackson oma triangle offensiga, et põhimõtteliselt positsioonid 3, 4 ja 5 võivad täpselt samamoodi mängida, et ei pea olema tüüpiline center, kes sul on 20 või 215 korvi all ja number 3 ja number 4 mängivad kuskil korvist eemal, et see süsteem oli meie mängijate profiili jaoks väga hea ja vastaste jaoks väga keeruline, mida katta, et me suutsime omad eelised alati maksma panna, et kõik need statistilised numbrid ja võistkonna edu olid suures ikkagi seotud peatreeneri ja ütleme stiili ja õigete nõudmistega. Seejärel hakkasid huvitavad protsessid käima, kui sinu vastu tundis huvi Itaalia toonane suurklubi Siena Montepaschi, aga esimeseks hooajaks ikkagi anti sind laenule tagasi Varesesse, et räägi võibolla selle lepinguni jõudmine lahti ja kui palju seal sellist piikide murdmist oli, et kas sa siis ikkagi mängid Sienas või sa mängid Vareses? No tegelikult nad seal nii-öelda kraapisid ukse taga juba natukene varasemalt peale seda esimest Varese aastat, et me tükk aega veeretasime seda palju ühtepidi ja teistpidi erinevate kokkulepete näol ja siis me ikkagi saime käed surutud kolmeaastase lepingu näol, aga kuna see nende süsteem niivõrd hästi toimis seal ja nad olid tolleks hetkeks olnud juba kas 6- või 7-kordsed Itaalia meistrid järjest ja minu positsiooni peal oli üks Sean Stonebrook, kes oli just karjääri lõpetamas, mind nähti tema asendajana, aga siiski ta otsustas veel 9 aastaks tagasi tulla ja siis mind lainati Varesele tagasi või 9 aastaks nii-öelda läksin ma sinna tagasi lainu lepingu näol ja mulle see täitsa sobis, et minu jaoks oli see nagu selline turvaline koht, et ma teadsin, kus ma jälle tagasi lähen. Aga nagu öeldakse, ootasid oma aja ära, ehk siis hooaeg pärast seda, hooaeg 12-13, esimene tiitel Itaalias Sienaga ja Euroliigas ka 24 mängu ja neist 13 algkoosseisus ja ikkagi väga, väga edukas aasta. Ja see oli meil väga edukas aasta, et me Meil oli küll päris palju raskeid momente selles mõttes, et meie võistkond küll oli komplekteeritud mõlema liiga jaoks, aga mõned vigastused ja asjad, siis ütleme, võistkonna pink ei olnud nii tohutult pikk ja see pärsis meie soovitusi aegajalt ka kohalikus liigas, et paralleelselt Euroliigaga mängides, kus on palju sõite ja mänge, siis kui ma ei eksi, siis me olime põhiturniiri lõpus kohalikus liigas alles 6. kohal. Et keegi pärast on vist matemaatiliselt seal kuskil vaadanud ka või ajaloost järgi, et sellist tulemust nagu ei ole keegi teinud, et sa tuled 6. positsioonilt ja sööd siis nii-öelda neid favoriite järjest välja. Et selle koha pealt oli see nagu meie jaoks nii-öelda piltlikult öeldes üle varju hüppamine, et me lõpuks selle võidukarika peakohale saime tõsta, siis see oli ikkagi väga super tulemus. Tänasel päeval Siena klubil nii hästi ei lähe. Sa ilmselt oled paremini asjadega kursis, et ühel hetkel sealt ülevalt koliseti kõvasti alla ja tänasel päeval äkki seal Itaalia tugevaselt 4. liigas. Jah, võimalik. Praeguseks hetkeks peavad seda klubi hoopis teised isikud ka, et nagu ma ütlesin, ma tegin nendega 3-aastase lepingu, viimane aasta kirjade järgi ma oleks pidanud tagasi minema, aga kuna klubi president oli natukene seanahka vedanud, kui nii saab öelda, ja väga palju makse maksmata jätnud nii maksuametile kui ka mängijatele ja kõigile, siis klubi läks põhimõtteliselt pankrotti ja minu see viimane aasta lepinguna mul tekis see võimalus, et see üles öelda. Kuigi nad veel tegutsesid sellise kehal veel 1 aasta ja mängisid ka veel Euroliigat, me olime veel nendega järgmisel aastal finaalis koos, siis aasta peale seda läks asi nagu hingusele ja klubi selliste eestvedajate näol lõpetas tegevuse. Aga kuna tegemist on sellise suure korvpallivõistkonnaga, siis uued entusiastid võtsid sealt
mingisugused asjad üle ja üritavad nüüd seda asja taas elustada, aga vist siiamaani nii tohutult täiesti ei ole õnnestunud. Aga esimese kahe hooaja rahad said ikkagi kenasti kätte või veel ootad? Ütleme siis, jah, esimese hooaja oma oli kõik okei, aga teise oma saab korstnasse kirjutada, et sealt jäi päris palju ja saamat. Siena läks hingusele pealtreener Luka Panki, liikus edasi Milano. Oli ta siis Milano Olympia või oli ta mingi teise nime? Milano Olympia. No, kuigi nad muudavad neid nimesi ka seal tänamatult palju, nii et aga jah, Olympia Milano oli ta. Ühesõnaga, Luka Panki läks Milanosse üle. No, palju sellel üleminekul nüüd sinu üleminekuga seost oli, et ikkagi väga palju on räägitud. Ma ei teagi, kas sa ise oled kuskil rääkinud, et Panki võttis su Milanosse endaga kaasa? Jah, suures pildis küll, et ta usaldas mind, ta teadis, milleks ma võimeline olen või et ma olen tema ootusi võimeline täitma, et ta läks Milanosse, ta võttis Sienast kaasa veel ettevalmistuse treeneri David Mossi, mõni kui hiljem Daniel Häkket tuli liitus meiega, mind kutsus ta sinna, et noh, need, kellega koostöö sobis, ta sai ilusti sinna nii-öelda kaasa võtta ja uuo ja lõikes see nagu tulemuse näol ka õnnestus. Aga tiitel Milanoga, mis Kristjan edasi sai? Noh, see Milano vasti selle koha pealt nagu keeruline minu jaoks ka, et ma sain sügisel peale hooaja siis ettevalmistavad perioodi seljavigastuse ja ma pidin esimesele seljaoperatsioonile minema, nii et eks see võttis, kõik see taastumine ja kõik asjad võtsid nagu päris pikalt aega ja ma tundsin, et ma pean tegema võibolla koormuse näol ja kõige näol väikese sammu tagasi, et tagasi ree peale saada, et sellepärast ka järgneval aastal ma võtsin vastu varese pakkumise, et lihtsalt kehale võibolla mitte niivõrd suurt koormust anda. Aga noh, läks veel hullemini, et täpselt aasta hiljem ma pidin minema samasugule seljaoperatsioonile ja põhimõtteliselt täiesti nullist uuesti alustama. Nii et noh, need kaks aastat olid selles mõttes tervisenaal nagu päris keerulised, et aga noh, see käib spordiga kaasas. Oli see konkreetne trauma või pidid sa ikkagi enne seda esimest operatsiooni valu kannatama päris pikalt? Eks me üritasime erinevaid meetodeid erinevate ravide näol. Nõelravid, loomulikult massaasid, kiropraktikud. Sain ka sellist asja, mis ei ole üldse mugav, kui on osooniteraapia, kus sul pannakse siukene suur süstal lülide vahele ja kaasiga peaks ta siis niimoodi need lülid lahti lööma, et väga ebamugav raviprotseduur, aga kahjuks miks mitte ükski asi nagu ei aidanud ja siis pidi nagu noa alla minema, et sellest murest vabaneda, nii et jah, kõik erinevad asju sai proovitud, aga kahjuks miski ei töötanud. 8 aastat järjepanu välismaal. Julged sa väita, et sa panid üsna täppi nende kõikide valikutega, et väga sellised ebameeldivaid kohti, ebameeldivaid seiku, millele tagasi mõelda ei tahagi, vist väga sinu karjääris välismaa mõttes ei olnudki. Jah, ma ei ole niimoodi mõelnud kunagi, et tagasi lööki või midagi sellist, et eks see on... Igal pool on hästi koheldud. Igal pool on hästi koheldud ja teisest küljest on see ka nagu suhtumise küsimus, et ei tasu ju endale mingisugused pudrumäge siin ette mõelda, et tuleb leppida sellega nagu on. Ja loomulikult oli meil ka keerulisi perioode, kas või üks varese aasta, kui me võitsime 10 mängu järjest, noh, mis teeb siis 2-3 kuud väga tore periood ja peale seda me saime 10 mängu järjest vähe, mis oli täpselt samasugune periood ja ilma võiduta, et see on teistpidi hästi masendav jälle, eks ole, et see teed päevast päeva trenni, nädalast mängid ja sellest tulemust ei tule, et see paneb teistmoodi jälle mõtlema, aga ei, suures pildis ma nagu jah, neid kohavalikuid või enda karjääri mingisugused otsuseid küll ei kahetse, et jah, alati saab paremini, aga midagi kriipima ei ole. Abramovich wants the ball screen, attacks it down the middle. Oh, what a block! Kangur for three, got it! Kangur with 0.6 on the clock has probably won the game for Varese.
Pärast 8 pikka ja edukat aastat välismaal on endine rahvuskoondise kapten mängimas nüüd juba 6. hooaega koduliigas. Väärikat punkti üritab ta 23-aastasele profikarjäärile panna Tallinna Kalevi meeskonnas. Üritan 2-3 korda nädalas käia hommikuti jõusaalis ja õhtul on siis meil võistkonnatrennid, saalitrennid, et sinna vahele mõned mängud ka, nii et selline puusalt tulistamine üldjuhul käib, et vaatan enda keha järgi ja millal vabupäeviga nii-öelda peatreener poolt jagatakse. Sellises nii-öelda mängija vanuses tuleb ju järjest rohkem tähelepanu pöörata enda kehale ja füüsilisele poolele, et teatavad eri harjutused ennem trenne ja mänge ja enda kallal nokitsemist on piisavalt palju, nii et igav mul ei hakka. Me oleme jõudnud tänasesse päeva, kui üks 40-aastane härrasmees Eesti-Läti liigas teeb, ma ei tea, kust tulevaid suuri numbreid, et ma tahaks küsida, et kas lõpp on lähedal, aga vaadates sinu ohealguse sooritusi, siis ma ei teagi, ma lasen sulle endale vastata. Ei, lõpp on ikka väga lähedal, oleme ausad. Ega ma arvatavasti ja suure tõenäosusega jääb see mu viimaseks hooajaks. Numbriteks need ei ole olulised, me lihtsalt pigem on see, et tahaks rohkem võite saada, et me ei ole küll see hooaeg kuskil ühelegi võistkonnale nii-öelda rongi alla jäänud ja suurt kaotus saanud, aga tihti peale need väiksemad ja napimad kaotused on veel söövamad. Eks paistab, loodetavasti saame me sellel hooajal veel kuskil välismaalase näol tuge või abi, et me oleme alles sellises startifaasis, et noored poisid ka, kes meil on võistkonnas, nemad ka harjuvad kõikide uute asjade ja süsteemidega, nii et meil lihtsalt läheb võibolla natukene rohkem aega kui mõnel teisel võistkonnal, kes on professionaalsemad ja treenivad rohkem, et ma ei kahtlegi selles, et me saame järje peale ise asi on millal. No piilume veidi tuleviku ka, kui sa juba ikkagi Mokaatsast mainisid, et ilmselt viimane hooaeg. Oled sa juba praegu midagi korvpalli kõrvalt nokitsenud või ikkagi keskendud endiselt vaid ühel asjal? Ei, ma suures pildis olen ikkagi ainult korvpallile keskendunud, et ma mõnevõrra olen nagu maksimalist, et ma ei saa poolikult asju teha, et kui ma midagi teen, siis ma teen seda 100% ja südamega, nii et aga vaatame, mis see tulevik toob, et loomulikult minu kohustus kohustus ja soov oleks nagu mingil määral mingi teise nurga alt võibolla korvpallil nagu tagasi anda, mis ta on mulle varasemalt andnud, et eks seda siis paistab, kas võibolla treeneri ülikonda selge tõmmates noorte juhendajana, meeste juhendajana või siis kontori poole pealt, et ma seda veel ei ole kuskil kivisse raiutunud, et ma hoian kõik need võimalused veel avatud. 40-aastane Kristjan Kangur on sel hooajal tõestanud taas kõigile, et vanus on vaid number passis. 57 mängu Euroliigas ning 161 rahvuskoondises kirja saanud mitmekordne Eesti ja Itaalia meister on oma pika teekonna lõpus. Tuleb vaid loota, et Eesti korvpall väärt mängumehe tarkust ja kogemust pärast karjääri ripakile ei jätaks.